वीर विक्रम के आयु लखन महाराजा वीर विक्रम आयु लखन Balaki hambai kuilano Tini happy birthday to you Bobagra Bikram Kishor Manikko ba Jung airport to Phaijak ani logio tongo Tini TWF Central Committee team tai khorok nui borom genang MLA juk borom genang juk honorable MLA Sopna Deporma tai Nondita Deporma ria borom genang juk MDC tai sini TWF ni yes Gita Deporma tai joto sini TWF team jung oro sopai ke airport ketal airport oro sini Bobagra Bikram Kishor Manikko Bahaduni mangthong tongo o mangthongo taklai no first time jung TWF oro khumbok lainan phailayo apni bagai Bobagra Bikram sini bagai tabu po sini bakhau kathang tongo bo umur kombono askai tirprano naithotok layo school college hospital bebak nokhlai kelangkha abo jung belaike gorbo nani kok karon mo airport tabuk je birkhum khola obo Bobagra ni jagano Bobagra riu kelangman bagino tabo oro airport ngui tongo aponi bagai ang jokto o tirpra hasteo tongnai tai tirpra hasteni hataro tongnai joto rangsakni takuk tai bukuk jongno obono koinai jung tipra juk tipra sahni sinijak mani laibu mano chini raja rok o raja rok no jung pogui thangkai saya raja rok no borom rinai bo jungno borok no jung tabuk pochin bokhaw toniui tabuk chini bus kango bo chini pai thakne raja tongui tongo jungno logi diui tongo aboni bagai no jung Tripura Rajyo ungthun all India ungthun sara bisho ungthun jung khum juksawoi jung borom manui tongo raja rongni bongsodor hinjagoi aboni bagai ang jotonon hambai rinai jung o din dok no pogoi thangkaiya kami nok burum no jung sini raja rokni achaimani sal thimani sal no jung muito khwlainani nango borom rinani nango hambai